Kelewat mecut dia. Nih saya begini bang. Ya kuda gue layu deh. Nih, Ada tekniknya cara naik kuda. Oh ada teknisnya. Neng, sini Neng. Abang ajarin caranya. Sini. Waduh. Ini baru. Jadi, apa? Nah ini kan cocok nih, ininya tipis. Kalau nasi uduk ditaburin bawang goreng, lu ditaburin bunga tabur. Tanya dong, emang gue buduk? Udah gitu, Ji. Ih, hah? Tahu nggak? Ah. Bedanya lu sama ular kobra? Nggak tahu. Kalau ular kobra, ya, kepalanya ada mahkotanya. Kalau gue? Kepalanya kok nggak ada rambutnya? Wah, baru kali ini gue lihat kuda lumping sama kuda catur ngobrol. Kuda catur. Kuda lumping lagi ngomong sama kuda catur. Kok datang kuda Nil? Mbak, Mbak tadi dideketin si Narji ya Mbak? Jangan Mbak, teman saya kemarin mantannya dia. Pundaknya berapa kali bolong sama dia. Lu pakai baju begini kayak Triskaan dulu lo. Ada yang gagah. Yang depannya ayam. Depannya ayam. Depannya ayam. Itu serikaan ayam namanya. Iya, depannya ayam. Bini gue Neriska, karena gue kan bolong. Lu Neriska karena gue bolong, ngapa sih? Jangan lu salahin gue, salahin ayam itu matokin gitu. Lu dari mana sih lo? Bang, abang yang punya kuda lumping ini ya bang? Gue yang punya. Wah, saya mau dong bang, gak ikutan. Mau ikutan? Ya itu. Hidup jangan serakah ya. Au, au, au. Ih, kenapa lu? Sakit tau. Kenapa? Emang lu sangka gigi dia melar? Emang gigi gua ular kadut kalau ngomong bisa ketinggalan. Enggak aja lu. Jadi ya, hayalan dia begitu lu ngomong, hai, gigi lu nyamperin. Iya. Bang, saya mau ikutan dong bang, main kuda lumping bang. Ah, jangan jadi kuda lumping. Saya butuh banget kerjaan nih bang. Lu jadi kuda kerajaan mau nggak? Bang, ya. Abang tes saya dulu aja deh kalau abang nggak percaya. Jadi, yang begitu jadi kuda lumping kalau atraksi guling-guling gimana, Pi? Iya. Bisa lah. Nih. Gimana bang, saya mesti gimana? Iya. Iya. Nih. Terus bang? Nih lu cemplak. Bang, kok abang mau pecutan sih? Saya jadi inget waktu di hotel. Emang ada yang dipecut? Waktu itu kan abang kan di hotel ini atraksi kuda lumping juga di depan hotel. Yang begitu emang cocok di mana-mana juga dipecut, Pi. Oh iya? Oh, mesti kawat mecut dia. Nih saya begini bang. Ya kuda gue layu deh. Nih, Ada tekniknya cara naik kuda lumping. Oh ada teknisnya. Neng, sini Neng. Abang ajarin caranya. Sini. Waduh. Ini baru. Jadi, apa? Nah ini kan cocok nih, ininya tipis. Nah coba cara naiknya gini. Iya, nah. Gerakan masih agak salah. Gak usah boncengan lu, kayak cabe-cabean kemayoran lu. Gua udah ngajarin yang tukang warung. Sekarang ini tugas lu ngajarin dia. Oh iya, ayo. Siap. Ya masa saya yang udah uzur? Biar uzur juga berasa. Oh iya. Nih, ayo. Nih talinya, gimana bang? Talinya angkat. Talinya angkat. Oh, masukin. Kakek masukin. Nah. Nih. Nah, terus ini. Terus situ. Terus? Berangkat deh sekolah. Bapak yang pecut? Iya. Oke, siap. Hei. Wah. Wah. Ada satu permainan. Mainan unik sekali. Makan beling. Ada kuda. Nah, Beneran. apa? Jangan beneran dong, itu mah beneran. Emang beneran dia aja pabrik-pabriknya dimakan. Itu beneran, saya kira bohongan, Popi. Nah, gitu. Oh, ha, ngomong gampang Lah amat. gak ada Ji, ganti Ji. Nah, biasanya kuda lumping atraksinya kan ya. Oh iya. Ah, nih pawangnya. Mulai, teng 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 teng. Hoi. Set. Oh, yang keluar api ya? Iya. Iya. Ah. Oh, ya. Ah, ah. Gue gak bisa lolos kayak gue dong. Mm-mm. Dia tiup, gue tetap minum. Iya. Yo. Musik. Eh. Nih lihat dia nih. Bener lu ya, minum lu Iya. ya. Hey. Minum. Go. Nah sekarang lu belajar pura-pura kesurupan. Lu pinter banget lu tadi lu. Itu bekas elu. Iya. Jangan diminum. Assalamualaikum. Malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar? Baik, alhamdulillah. Siapa? Saya promotor. Ingin memperkenalkan bahwa Anda ini kayaknya perlu dipromosikan sampai ke luar negeri. Oh, begitu ceritanya. Pak. Pak. Ya. Orang kalau pakai jas punya wibawa, Pak. Bapak ngapa jadi kayak orang? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh bagus, siapa nama? Gimana sih? Bapak dari mana, Pak? Dari tadi. Jadi gini, saya udah tawarin nih. Cuma yang mudah-mudahan kita jadi kontrak ya. Jadi apaan? Masa saya suruh diem aja, kerjanya enak kamu diem aja. Iya saya diem aja, emang saya mau diapain Pak? Jilatin singa. Bapak tujuannya kemarin ngapain? Nah gini. Saya kan kebudayaan saya nih. Justru itu, saya ini kan ada relasi sama negara Jepang. Jepun. Oh Jepun. Yeah. Tahu Jepang. Harus go internasional. Itu cakep banget kalau kita tampil di sono. Ntar kita bisa kolaborasi sama Doraemon. Intinya nanti di sono saya mau kasih di tempat juga yang bagus, jangan di emperan. Bapak. Ntar tidur digini-giniin orang lagi. Jangan. Bapak mau ngundang saya di sono, Bapak udah tahu belum sejarah kuda lumping? Nah itu penting loh Pak. Saya tahu. Dia loh, ngomong Pak. Aja nih. Si Adi gemes. Ya. Sejarahnya kuda lumping Bapak perlu saya ceritain nggak? Nah ini bagus nih kebenaran. Nih. Saya perlu sebagai promotor jadi harus observasi dan harus punya materi-materi nah, tentang kuda lumping. Nah benar nih lagi benar. Nah. Bener. Bapak bengek Pak. Ngomong sampai mengkerut begitu. Biasa aja. Sejarahnya kuda lumping itu Pak ada satu permainan. Permainan lucu sekali. Orang naik kuda tuh Pak tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Itu sejarahnya. Oh. Nah nanti rencananya pertunjukannya di sono saya ngotot harus malam minggu. Oh. Karena kalau malam minggu itu ayah pergi ke bioskop. Ya, bergandengan ame pacar nonton koboi. Oh. Tapi Pak. Perasaan gue yang diceritain lagu deh. Ngomong-ngomong nih, nanti di Jepang jangan pakai kuda model beginian. Ya, nih. Woy, bentar. Lah kuda lumping. Berarti kalau di Jepang lebih modern kali, Pi. Negara canggih, Pi. Coba aja tapi kita nggak bisa dong, itu kan udah kebudayaan kita. Tetap kuda lumpingnya kayak itu gitu. Itu namanya kolaborasi. Gabungin budaya luar sama luar sendiri. Nggak bisa begitu. Nih di Jepang, orang Jepang paling demen lihat kuda begini. Ini namanya kuda bantete. Sudah gini. Iya, coba naikin. Tuh. Yeah! Coba lu pegangin. Gue bisa nih. Jangan pantat gue lu angkat. Gue kan nolongin. Coba. Pegangin. Ah, jangan lepasin dulu. Enggak. Jangan lepasin.